Amuddu n umsigel. Ɣidan ɣ ilul umsigel, illa s lḥal s umedlu isemmiḍen. Ar d-kkaten wusman ɣ iggi n idraren, ar ittbaqi uqeryan n yiggig ɣ ijarifen ula talatin. Ar iswaḍ waḍu itjehden, ar d-ikkat unẓar ɣ imi n tgemmi. Ɣidan ad d-ifuɣ nettan zɣ uḥlig n innas ar iḍsa. Tut tfeqqirt s tɣeyyit tini: Ilul-d igellin ɣ wammas n lfertunt d yiḍ illasen. Seqsan-t: Ma ara isili warraw-ad? Tini-asen: Iggig ara ismas ussan-nnes, d usman ara isfawen i tudert-nnes. Inker ufeqqir, yini: Uhu. Ẓriɣ-t, ar gix ittemnad zund iɣ issen ma illan. Ar iḍsa f ddunit zund iɣ iẓra ma ara yili. Gellben ilma ɣ igenwan, s ad ttemnaden ayyur ikemmel. Issudaɣ ger imedla, issutla s uxers n izenẓaren. Yini-asen ufeqqir: Sfeldayt-iyi. Lfertunt ad d-izwuren i warraw-ad, nettan ara isiggru. Ilul-d ɣ tilas, ira ax izwur s tifawt. Ilul-d s usman d iggigen, ira ax ishennu zɣ kullu ma ikkaten. Tɛejjben kullu ɣ wawal-ad. Izayd ufeqqir yini-asen: Arraw-ad, ra isen-ttini amsigel, acku ra issiggel s ma intlen, yaf ma iregsen. Imlax aɣaras n sslamt. Zrin sin iseggasen s dar-sen tlul yat tarrat. Tga ultma-s i umsigel. Ggen-as isem Tazwit. Tuẓẓunt n wass ad tlul nettat, ɣ uzemz n tuga. Uten isɣaren s ujeddig, ilint tzlfin. Fejjijen igḍaḍ ɣ igran ula lbur. Ferḥen ayt tgemmi, ferḥen ula kullu did-s lmexluqat n Ṛebbi. Ar ttcekkaren walli ten-ixelqen, ẓren kra igat kra ifurki dar-sen ussan-an. Iḍewwer-d useggas, ili lǧafaf. Qqurent tergi wulawen-a, ili uɣni icqan ɣ tmazirt. Ar ttidun medden ad d-agmen ma d-ssan zɣ yat talɛint yaggugen. Tarwa ur dar-sen ma d-ctan, abla tirekmin meẓẓinin. Ar talla yennat-sen, ar allan ula netni. Iddu baba-tsen s temdint a isiggel s kra n twuri. Ima afeqqir, isekkiw s ɣ walḥni, ingabal d uɣaras. Sa isseflid i kra n taǧǧarin ar ttinint f temɣart-nnes iza is-teskar isekkiren. Ṭṭir-as bahra. Ibri tamɣart-nnes, issufeɣ-tt ɣ tgemmi. Aseggas n taɣuft ay iga useggas-an. Izri ma izrin s imqur umsiggel ar issefraḥ kull wayt uḍewwar, ifulki did-sen bahra. Iɛjeb-t ay itteffuɣ, ay ittidu s tama n wasif, ar ittemnad ɣ waman. Yini d ixef-nnes: Mani zɣ d-uckan waman-ad, wala mani s ad ttidun? Iɣli s iggi n yan uwrir, iɣreḍ f yan uẓru imeqquren, ar ittemnad ɣ tmedliwin n igenwan, ar itɛejjab ɣ kullu ma ittemnad. Yini d ixef-nnes: Max ay lliɣ zegzawen igenwan, mellunt tmedliwin? Iqama ɣin ass kullut, yini d ixef-nnes: Max ay lliɣ ad turraɣ tafukt ɣ tuẓẓunt n wass ar tẓeggiɣ ɣ ddeggat? Ha yan wass yaḍni igawr ay lliɣ nḍer tafukt, yini d ixef-nnes: Mani s ad ttidu tafukt-ad ɣ yiḍ? Is ad tegguz s tuẓẓunt n wakal, niɣ d ar n-txessi ɣ umda? Igawr ay lliɣ d-iɣli wayyur, yini: Mani d-ikka wayyur-ad? Wala ma is-ijerrun ɣ uzal? Ni sa itḥeccam zɣ tafukt, iḥḍu ixef-nnes, niɣ d ifessi zund adfel akud nna ḍerɣan izenẓar? Ha yan wass yaḍni igawr ɣ tagant s issfeld i tijjijt n waḍu. Zund iɣ a ittini: Siggel ra taft, siggel ra taft. Issfeld i wawal-ad kraḍ twal, s ifessa. Iwerri s tgemmi ɣassan, itɛejjeb ɣ kullu ma illan ɣ ddunit. Ula nettan ar gis tɛejjaben ineggan-nnes, acku ur a iskar zund netni. Ur iri ad did-sen ittemjir, wala ad did-sen ittmaɣ. Ur t-iɛjib ad did-sen ittelɛab, wala ad did-sen iggawr. Ha yan wass seqsan-t: Way amsiggel, max ay lliɣ ur ad dinneɣ ttemcackat? Yini-asen: Acku tgam zund imesmaren ɣ lxenct, Kud yan d mani zeɣ d-ida ixef-nnes. Yan wass yaḍni seqsan-t: Max aylliɣ ur a nesseflid i yisem n Ṛebbi k aynfur-nnek? Yini-asen: Is tram ad d-ldix nneqqert ar sers kkatx uzzal? Ur a taddrem isem n Ṛebbi abla iɣ tram ad tezgam tikerkas-nnun, tesnekrem taẓiṭ. Yan wass yaḍni nnan-as: Aɣaḍ-nna ur ittmunun d wulli, ar t-icetta wuccen. Irar-asent: Aɣaḍ lli ur ittmunun d wulli, ra yaf tugawrt a itteccin, izwur-asent s lxir ula nneɛmt. Illa gisen yan uḥecmi isem-nnes Igider, iṣḥa. Yan wass ar iḍṣṣa ɣ umsiggel, yamẓ gis ar d-idḥis ifadden. Aylliɣ nn iḍr umsiggel ɣ gr iẓran, ibri uḍar-nnes wala ixef-nnes. Lliɣ ẓran iḥecma idammen, rwlen kullu, flen-t f wakal. Iddu Igider ɣakudan s dar ayeddar n umsiggel, iskerkes fell-as. Yini: Amsiggel a nn iluḥen iẓran ɣ wanu, isker aman f imi n tḥanut, isḍer uggug n terga. Lliɣ ilkem umsiggel tigemmi, izayd-as jeddi-s akurray. Nkren-d iriyen ɣ umsiggel, mra is yufa ɣasan a ineɣ Igider.